Харбалаах бөһүөлэгин 60 сылларга республика араас муннугуттан түмсүбүт ыччат дьон туппута. Күн бүгүн орто анал идэни биэрэр үөрэх кыһалаах, илин эҥэргэ соҕотох таас чоҕу хостуур карьердаах улуус биир бөдөҥ нэһилиэгэ. Кэнники икки сылтан бэттэх кэтэх ыаллары киин ититэр ситимҥэ холбуур үлэ былааннаахтык барар. 16 сылтан онтон 69 ыалы билигин холбоон олоробут. Уже холбоно олороллор. Ону таһынан благоустройство киллэрэ олороллор. Сыл аайы киллэрэ турабыт. Былырыын былар ППМИ программатынан кыттаммыт эмиэ Харбалаахпыт центрын почти бартын киллэрдибит. Валентина уонна Валентин Кривошапкиннар оһох оттор түбүгүттэн босхоломмуттара үһүс сылыгар барда. Мас чох бэлэмэ күҥҥэ үстэ-түөттэ оһох оттуу, ону кэтээн сабыы, саастаах дьоҥҥо сыанан аҕаабат түбүк. Киин ититэр ситимҥэ холбонуохтарыттан аны душ, таҥас сууйар массыына туруорунар түбүгэр түспүттэр. Хаамай сөбүлээбитим мин бу аптамаан массыына. Таҥаспын быраҕан бараммын, тугу баҕарар гынабын, били уруокпар да бэлэмнээбит, тэтэрээт да бэрэбиэккэлиибин. Урут баладьы таҥас сууйтара диэн күн аҥаардаах үлэ буолар этэ буолла. Оттон бу дуушпутугар былаана нэдиэлэҕэ иккитэ душтанабыт. Куораттарга хороҕор көннөрү баанна, ону холоот көрдөхпүнэ арай мин дууһум ордук курдук. Киһи төһөнөн олоҕо-дьаһаҕа тупсар да соччонон бэйэни сайыннарарга, интэриэһинэй дьарыга булунарга ылсар эбиккин диир дьиэ хаһаайката. Түөртэн биир сыл ыстаастаах саха тылын учуутала төрдүс сылын бэйэтин тус сайтын арыйан, аны интернет эйгэтин баһылыыр буола сылдьар. Эрэй бөҕөннөн, плешканан куоракка ыытан, бассаабынан түргэтээтэҕинэ куоракка ыытан, балтыбынан холботторор этим. Онтон буоллаҕына дьэ бу билигин автобуһунан холбонон интернеппит түргэтээн бэйэм талбыт киирэбин таххабын талбыт күнүн аайы тугу баҕарбыппын бартын киллэрэн иһэбин. Уонна уопсайынан бу интернет Кэлиитэ хайдыы эмиэ биир көрүҥэ буоллаҕа дии. Үлэ-хамнас мантан сайын салҕаныа. Аныгыскы оттук кэмигэр дылы нэһилиэк аҕыһуон бырыһыана ититэр ситимҥэ холбонон күннээҕи дьиэ-уот бүппэт түбүгүн сорох кыһалҕата быһаарыллыа турдаҕа. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.